Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to say thank you for coming to my YouTube channel. Let me introduce myself. My name is Arlenta Reni Putri from Management Class 2022A with NPM 224111041. In this presentation, we will discuss about customer interview. Let's get started to the material. Customer interview bukan sekadar riset pasar. Customer interview bukan juga mencari kebenaran asumsi bisnis atau menjual bisnis. Customer interview bertujuan untuk memahami mereka atau para pelanggan. Tahapan customer interview yaitu problem exploration, product pitch, dan consider. Lalu kita bisa menggunakan pertanyaan untuk melakukan customer interview yaitu pakai metode open-ended. Lalu bertanyalah mengenai pengalaman atau tingkah laku mereka, bukan hipotesis, dan berikan pertanyaan santai terlebih dahulu sebelum melakukan detailnya. Lalu kita lanjut ke pitching negotiation. Apakah kita pernah melihat orang sedang mempresentasikan ide bisnis mereka di hadapan orang yang penting seperti CEO atau investor? Nah, hal itu biasanya disebut dengan pitching. Sebagai gambaran, pitching ini mudah ditemukan di berbagai film yang bertema bisnis. Pitching adalah aktivitas mempresentasikan ide bisnis pada pihak lain. Nah, ada beberapa pengertian tentang pitching. Pitching adalah cara untuk melakukan ide baru dan mendapatkan dukungan melalui ide-ide tersebut. Pitching digunakan untuk menyampaikan promosi agar pelanggan atau investor tertarik pada bisnis kita. Yang ketiga, pitching adalah mempresentasikan ide bisnis kepada pihak lain. Sebagai contoh, kita menawarkan bisnis startup kepada calon investor. Agar investor atau pelanggan tertarik, tentu harus memiliki kemampuan komunikasi baik dengan cara menarik dan memberikan pemahaman dengan jelas. Keempat, pitching adalah proses mempresentasikan ide bisnis kepada berbagai pihak, seperti investor dengan tujuan dan mendapatkan pendanaan. Pendanaan ini biasanya digunakan untuk menjalankan sebuah bisnis baru atau biasa dikenal juga dengan startup. Lalu, yang kelima ada business pitch, adalah cara yang dilakukan untuk mempresentasikan bisnis atau usaha yang dimiliki kepada pihak lain. Misalnya, mempresentasikan ide bisnis kepada investor atau memperkenalkan produk kepada calon pelanggan. Secara umum, pitching ini membentuk untuk menjelaskan tentang rencana bisnis kepada atasan ataupun investor untuk mendapatkan dukungan dan memungkinkan mereka membuat keputusan yang tepat. Dalam bisnis pitching, pemilik bisnis atau perwakilannya harus bisa memberikan penjelasan yang jelas mungkin tentang bisnisnya. Untuk melakukan hal ini, pemilik bisnis harus memberikan data dan fakta yang relevan agar lebih meyakinkan pelanggan tersebut. Lalu nyatanya pitching bukan hal yang mudah untuk dilakukan karena terkait dengan proses meyakinkan beberapa pihak dengan ide-ide yang kita ajukan. Selain menaikkan aktivitas, ini juga bertujuan untuk mendapatkan dukungan. Oleh karena itu, untuk dapat melakukan pitching dibutuhkan berbagai proses seperti riset, pengumpulan berbagai penelitian, dan data yang relevan, hingga membuat pitch deck yang menarik. Adapun dengan melakukan ini tidak lepas dari upaya menyampaikan visi dan misi yang meyakinkan para investor. Okay, next is business idea pitching. Defining your set is the problem statement is clearly identifies the problem your business aims to solve and the need is addressed in the market. Unique value proposition actually how your situation is unique and better than existing alternative. Next is target audience. Define your target customer and their specific characteristic. And the last is scalability. Demonstrate the potential for your business to grow and expand over time. Competitive landscape. Unique differentiation. Highlight the future capabilities or service that set your business apart from competitors. Second is competitive advantage. Explain the specific advantage your business holds over the competition. Third is barrier to entry. Discuss the challenge and barriers that new entertain what face in your industry. Fourth is a competitive positioning. Articulate how your business will position itself in the market to attract and retain customer. Next,
is a financial projection. For the first is revenue stream. Identify your primary recourse sources and the pricing model you will employ. Second is cost structure. Outline the key operational costs and investment required to run your business. Third is financial forecast. Provide relative projection to sales profitability and cash flow over the next 3, 4, 5 years. Next is market analysis. First is industry overview. Provide a comprehensive understanding of the industry, including its size, growth, trend, and key players. Second is target customer demographic behaviors and preference. And last is competitive analysis. Identify your direct and indirect competitor and assess their strength, weakness, and market positioning. And last, we will discuss about introducing to MPV marketing. Defining your minimum viable product or MPV is focus one core factor. An MPV should include only the essential functionality. You target customer need without unnecessary complexity. Next is validate assumption. Developing an MPV allow you to test your idea and assumption with real us before investing heavily. And the last is it real quickly. Gathering customer feedback on your MPV enables you to rapidly improve your product and optimize the use experience. Next is craving a compelling value proposition. One is identify key benefit. Clearly articulate the unique value your MPV provide to customer and how this solves their problem. Second, differentiative from competitors. Highlight what sets your MPV apart and why customers should choose your product over alternative. Third is communicate effectively. Present your value proposition in concise, completely why the reason with your target audience. Next is developing a learn market strategy. First is focus on acquisition. Second is leverage digital channel. Third is measure and optimize. And the last is remain agile. And the last is identify your target audience. First is understanding need. Thoroughly research your potential customer to understand their pain point, behavior, and preference. Second is create buyer persona. Develop detailed buyer persona to guide your product development and marketing effort. Validate with testing. Test your MPV with a small group of target customers to ensure it resonates with their needs. Oke, sekian presentasi dari saya. Maaf jika ada salah kata. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, perkenalkan nama saya Rinda Putri.